Fiadé rang a trí cethir seo Gaeilge don chéading. Agus inné don Gaeilge fí muid deanna obair ar cionlitrathe. Agus cén cén ó focail a bhfuil cionlitrathe dí orthu. Inniu tá muid deanna níos mó obair ar cionlitrathe, ach inniu bé muid ag chur cionlitrathe sna háit na cearta in Abertí. So inné bhí muid ag obair ar na cén ó focail a bhfuil cionlitrathe dí orthu. Agus tá sogin go bhfuil cionlitrathe dí ar ainm natha daine, ar ainm natha leitheann na seachtaine, so luan an mhairt an céading. Agus tá cionlitrathe dí ag tús ainm a mí, so anar fiara marta abra an baltaine. Agus tá cionlitrathe dí ag tús ainm aitseanna, cos le dura tá dí mór dí, era tá í fada mór dí, gus ruidir mar sin. Na sin nu bhfuil am nóirt faoi Abertí. Tá sogam go nearmuid chorbhéh an láir scoil go ceimmuid cionlitrathe a chur ag tús Abertí. So bíon cionlitre ag tús ahan ile Abert. So sin an céad focail a scríbham muid san Abert tá cionlitre dí. Agus is Abert nua atá an nar atá Landstad an. So an céad litir inné an Landstad cé cionlitre bhé an. Seo cuatha ceist, nar chuann duna ag an ceist, ní chuirmuid Landstad ag an déir, chuirmuid cuatha ceist. Agus céhí an céad litir in é sin, ar céad focail bhfuil an cé cionlitre bhé an. Agus seo cuatha ullmhrasa. Agus an céad litir in é sin, cé cionlitre a bhé an fásta. Rimuid gite obair ar seo hana féin ar scoil, agus tá muid gáil gite níos mó a dhéanamh inniu. An rud atá le déanamh agam ná tá Abertí á phrófáil. Agus cé sibh na Abertí a scríomh amach arís, ach níl na cionlitrathe an. Cé sibh a scríomh amach na Abertí leis na cionlitrathe sna háit na cearta. So cé cionlitre bheith ag tús ahan Abert, cé cionlitre bheith ag tús ainm natha daine, ainm natha na leitheanta, ainm natha aitseanna, agus ainm natha na míana. Buin trail sin, heglah a scríomh amach a leor glas, nó heglah a dhéanamh ar an réire nó an tablet nó cabbé rud atá sibh a gúsid.